megapíxeles, ¿Cuántos Como zoom 16. tiene? No sé. Como ¿Está 16. usando la ASA o no? ¿Ah? ¿Está usando la ASA? Sí. ¿Ah? ¿En la luz? No sé cuánto tiene. Pero ha salido bueno, sale la Las foto. cámaras con 600 ASA son buenas. Sí. Generalmente estas tienen 320 o 800. ¿Ah? Claro. Por eso tengo la bolsa aquí. Siempre el pan. Voy tenis. Como las 3 más o menos. Oye, como estoy echando de pelo, vamos a morir. ¿Qué le gustó? Comió mucho. ¿Lo estaba pagando? Bien. No, yo no me pasa nada, ¿no? Sí. Está de lado que no pasa nada, ¿no? Se derrite. Está muy alto. Toda la calentura, todo el rato, todo el rato. Y también empieza el año que hagamos. Cruje. No, pero... Cruje, claro.